Para hacer este patrón vamos a estar utilizando dos cuerdas dobladas por mitad. Vamos a montar la primera cuerda con un nudo alondra. Vamos a pasar nuestro bucle por enfrente del palo, por detrás abrimos el bucle y juntamos puntas y vamos a tirar. Vamos a tomar nuestra otra cuerda de otro color y ahora vamos a hacer una cosa con la cuerda que tenemos montada. Vamos a solapar las cuerdas de esta forma y ahora vamos a pasar por detrás nuestra cuerda de otro color y vamos a pasar las cuerdas a través del bucle haciendo un nudo alondra invertido. Y ahora vamos a tirar bien de nuestras cuerdas para que nos quede el nudito arriba. Y ahora vamos a utilizar las cuerdas verdes como cuerdas guía. Y con estas cuerdas rosa vamos a estar trabajando. Entonces vamos a pasar nuestra cuerda de esta manera por enfrente de nuestra cuerda verde. Ahora por detrás y a través del bucle y vamos a apretar. Y ahora la vamos a pasar por detrás de la cuerda verde, ahora por enfrente y a través. Y ahora vamos a repetir lo mismo del otro lado. Pasamos la cuerda por enfrente, por detrás, de esta manera. Vamos a tirar y nuevamente por detrás, por enfrente y a través. Ahora, para terminar nuestra flor, vamos a volver a solapar de esta manera nuestras cuerdas y nuestras cuerdas rosas deben de quedar por detrás. Y ahora la vamos a pasar primero por el bucle de la derecha, vamos a tirar y vamos a hacer lo mismo del otro lado. Vamos a pasar esta cuerda por este bucle. Y ahora vamos a tirar de todas las cuerdas. Y ahora podemos seguir con el patrón.